Lakhain ko rapho nilip MSC constituency ke parlo wo phong teron na rong along lo ke chale ahem ki kimpon Chokihola English LP school along thanbang aphai ke babat ponang ji aphan prabjin pen KAC education asai ka mahin pen nang toy serak thaposi headmaster parameswar nursery hin pen KAC CM Dr Tuliram Ronghang KAC education in charge Richard Tokbila pen nilip MSC pabitra rong pia tuma phan kachuningri padopon Karbi Anglong district penta nong nam ka thang don klong a school ang bom pulo tangte Chokihola English LP school ta isilo labangso school along kai ke classroom arlu pen chenglok school a boundary arlu an kang thirjir mate pamat lever ke padu verji aphan jasmet lapuson nong mi ke padu ji aphan pura Chokihola English LP school a headmaster parameswar nursery ke claim chapaduk pek lapen SMCMI phu piteron thanbang atum lapen kaddo kabe rongasar daviteron atum pen bidi sore cherap chetora pen arniwang ta school ahem ke pang thirjir ke lang mission asai claim chepaduk pon bom wang bom lo biruta kiri ponlong atengke ke damtang aningkan gonotso pahut ke grade A ang thek chepalong don lo bon setami peneng aningkan bangke grade BC longrong lo labang sojok non ki bang jilang arni pen ke grade A ke chepalong dun thuji aphansi siding pon bom tang lo labang so school ahem ki kim ke cheng ke damtang 1987 aning kan si kim pon lo lapen labang so school code number lake 181906037001 posi pangthek pon labang so school along lo ki chare o somar kadu ka ve pangrum pet pen bang pharo phora bang kep mare 510 students do lapen lapuan lu chare o somar aphai ke ong aphita labang so school along lu ke thana tumke kadu ka ve bang sir ke pen lapen labang sir ke bang bong penta inuda bang ke lu than bang asai ke claim chot lapukali BLO asai ta claim pon thunang lang lasi than bang atum BLO asai ke claim bom atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen BLO arpu hek pon erasonte mission po athe lo than bang arpu ta do lapen BLO asai ta claim ponang lang pulotangte jasemet siksak pik an loputa je than pon elitumolong tuning 510 student dolo lapen as per RT Act 30:1 teacher lason pulote ilitum actually bang create proxy teachers ladak long nangi aodu whereas nitum along non jasemet ke bang setkeve ako bang setkeve mutai ino ke BLO lapen ino da sara bang ke CRCC plus billing system laso joinisi ilitum practically bang proxy atum si ladak ke thanlo lapen nili bang ke headmaster lapen headmaster ke akam do pick office ni akam do pick setan nili da class and dun lo podo ke nasi ilitum la hepen aposi ilitum bunut soblong ta A grade mate A plus la hegelong ketelo atike e CCA class more than 90 student do 97 tuning class 5 ke lapen class 4 ke tuning 81 lapen class 3 ke tuning 80 lason si LPG long 78 student tuning lapen apu ihi nanathu wo phong teron arong GB pen kaning je pon ke labang so a school non eprang ke messenger phan lapen rong along lo ke pachali apu na cha ke chokabang phubang phia tuma phanta lo than bang asai ke claim along warsai pipona sonte mesen poputa pachini ponthu local ladang rong arlo graduate atum tado latum application le pidun stamel atum hanmang ke deng montu tidak son setek long deng tek tulong rong nasi tela dak bang teaching staff anta family atum side bang wan dak doji dak family atum teaching staff cepo cero po hisab na mersi la teaching staff an ke la son se on bon ino bahini vet bon ang tan ben ke bang Chokihola pen Sondit Crow lapen koilamati pen Samson in report Karbi Anglong live